Adugo, wai odwogo, atye ka ngiyo acholi ki kaka acholi weng, an adwogo kombeddi ba kong dong myero wapwoyo lacwec ma oweko wan wao tin ka dong myero awacciwu happy independent angeyo dong wabedo i loc ken pi mwaka pyerabicel wiye adek. Bedo i loc ken ma nongo olore keken mit mada ba, mit mada myero wapwo iye lacwec wapwo iye lacwec wapwoyo. An adwogo tin ki lok ba, adwogo tin ki lok, lokke pe dwong tutwal pe ipenyo ba ni imako kakare acel imak ene dong ot myero dong kilok iye ya, ot ma dong myero an dong amak iye ga apwony iye wun aye dong eno, ot mukene dok pe myero an dok alak acit iye ya litino anyira acoli wa ki acoli weng aya. Atye ka gamo lagam moni manok an bene pe abilwongo nying ngat mo ba pe abilwongo nying ngat mo ento atye ka gamo lagam eni ba winy ento atye ka gamo eni ee lapwony ager lutino pe niang lutino wanga guniang ya lutino anyira cwinyi wanga guniang gubo niango ni weng ee ka dong pe dong alok wiya ca mukene adug ger igi wa dong pe gubo niang ento gin aye ca mukene ginyero yom bene igi in dong pe ipat ee. Kaka acholi weng i wi lobo weng ma tye ka ngat atye ka nena lutino acholi ki lutino acholi wa lutino anyira acholi wa ki lutino awobe acholi gikwiya jami mukene i acholi ba ee koni ngat mo waci ee tye ka kelo atabo lobo ki kawalgi woro jok woro jok kit woro jok ango Eni i tekwaro ngat mo ma woro jok pe an bene atye bene anywale odoco atye moro kole ee mono boro abora ee kono kono born again kono ngo ngo an bene anywale odoco do alego bene i cac ee ma anywale odoco iye iniang cac moro kole ci eni pwony eni gin ma yam wan wacamo kwede ya en kono atabo lobogi kono awalgi jami mukene nongo pe mako. An wa ityen ka anyutowu jami ma tye, an wa abinyutowu jami kacel acel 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 ma Lubanga tye ka wacci anyutowu. Odiko weng nongo an atye ka co ki ga ma Lubanga wacci nyut ki litino acholi, nyut ki kaka acholi ma tye i wi lobo weng, abinyutiwu an lakwar orok gin akoko. Ka bed dok wayo me tekwaro, atye ka nyutowu tin ga en, man eni atye ka kwanyo en ba. Atye ka kwanyo atye ka nyuto lutino acholi lutino acholi wa lutino anyira acholi ki lutino awobe acholi weng wa ki acholi mogo madongo wun wungeyo ni eni ma tye i atabo lobo matar eni eni ma tye matar ni eni kilwongo ni kic enoni tye kic kic enoni kilwongo ni lagweno ki boo anga ma ngeyo lagweno ki boo nga ma ngeyo lagweno eni kic lagweno ki boo ya. Eni kic lagweno ki boo ka ngat ma pe ngeyo kic lagweno ki boo en lagweno ki boo eno aya lagweno ki boo mere dong bedo kic bedo lungeo bedo malac calo otac otac bedo olac ka dong in dong icito nongo odote odote icito ka toto kic dong ikwanyo en ki pedane ikwanyo ka dong man dong eni kinyubo anyuba kinywako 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 en dong an awaco wu lutino anyira acholi ki mon acholi mukene ma wun pe awaco wutedo ateda wun wutedo en eni atedo i mac cek ci line ci dong en ginene eni ni ceke eni ma kilwongo ni cek kic bino i wiye in dong ilabo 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 dong dong pige ni ineno dong dong pige ni ya otyene ci dong in iweko kwe kenyo ka okwe dee iguro ki odii iguro odii i nyim ba. Guo ki odiyo nyim ki en ki laditte ni ki won otte ni ci dong iketo i abin nyo en i atabo calo mega ni eni eh kong atem gin aa tye aweco wunu ya mogo ca mukene bedo kec mo mukene bedo dong tye obedo ka gene keken ya woi tye ka pwonyo pwony mo maber mada in dong iguro ci iketo en ka kec ka en dong obino itono mo manok ci dong ki kwon bel mo eh ingolo matidi en dong camo oneno wa lutino anyira cwiny Wuye woi wupwonyo ba, woi wu pe tye ka gero dwone bene lac ya ee lakwar rok gin akoko bene dwone lac mano en atye ka dwoko dong kico adwoko dong kico kong cen ma ma dong anyuto ni awek kong otem ee adwoko kico eno tye anyira cwiny an kome ca ba dok atye ka kwanyo gin mukene atye dok ka kwanyo gin mukene an dok akwanyo gin mukene akobo ca en akelwu eni abit ma lawo awoci oneno gin atye iye abit atye acel Eni nyig okono, okono ma wun wucamo ni ee wun kono wulwongo ki leb munu ni eni nyig okono eni nyig okono wac ki latinni in in idum i leb munu ma wun wungeyo ni ki lutino ba pien ni woi ni pe ngeyo leb munu ma wangeyo acel ba ento tye dano pe ngeyo kwiya ee kwiya walokone eni nyig okono eni nyig okono wac ki latinni eni nyig okono ma kelo okono in ca. mukene bene pe ngeyo wa nyig okono i Acholi ka eni ojone eni nyig okono man dong an atye ka dwokone ba adwoko dong nyig okono dong tye i abia dok abikwanyo mukene abinyuto wa akwanyo dok en akwanyo dok akelo en ee lutino Acholi eni ni en akwaya wal ma a wa myero watok ki kwon wabitoko ki kwon ba eni we eni wuneno Wuneno eni maber eni ngo kodi ngo kilwongo ni kodi ngo eni kodi ngo ya lutino acholi lutino acholi weng co wa ki lutino anyira wa ki mon wa ki nga gi weng kong tye ulaya kong tye kwe kong tye kwe oneno eno pwonyo ki lutinowu ma giloko me leb cito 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 ni en wa eni nyig ngo en bor ma wun wucamo ni en en waiwu dong tye ka nyutowu wa me tekwaro dong tye ka nyutowu itye ka neno be. Ee, man an tye abino ka nyutiwu jami ma kit an awobi awacciwu ni abibedo ka nyutiwu kacel acel. Wunyut ki lutino ba, nyuto ki lutino eni kodi ngo, kodi ngo en? Kodi ngo ma bino bot wa man aye ot ka eni apenyo pi cara wa ni in wa inge gire ni en bene pe ingeyo eh tye ka balo ni lapera ni awe cak tuco nyinge oyoto ikwiye nining aduku ger i kome eh ento an bene pe Eni kodi ngo kelo boo boo ma kicamo ojeregi ee adiwicgi kongo anganga ee lutino acoli bino ki i gara ki i gara tekwaro.